Веласіпед апошнім часам набывае ўсё большую папулярнасць у розных катэгорыях насельніцтва. Двухколавы транспарт выкарыстоўваюць паўсюдна, а для многіх, асабліва ў сельскай мясцовасці, ён амаль што асноўны сродак перамяшчэння. Средство передвижения, мы с ребенком можем покататься, так быстрее как бы посмотреть деревню, можно съездить за грибами на речку. И на работу, и с работы, и дома люблю кататься. Ну, отражатели должны быть, фонарики. Очень хороший транспорт, помогает. Когда на работу, когда просто для души, для удовольствия. Ну, светоотражающими. Фонарик у меня белый спереди, вот я его просто сейчас сняла, и вот сзади есть. У той жа час веласіпед і дадатковая небяспека для яго ўладальніка. Толькі з пачатку года на дарогах вобласці адбылося 54 дарожна-транспартных здарэнні з удзелам веласіпедыстаў. Чатыры чалавекі загінулі, 50 атрымалі раненні рознай ступені цяжкасці. У 28 выпадках былі вінаваты самі аматары двухколавага транспарту. Асаблівую заклапочанасць у супрацоўнікаў ДАІ выклікае веласіпедны рух у сельскай мясцовасці. Особенно эта проблема актуальна для глубинок Брестской области, для сельских населенных пунктов, где велосипедисты просто не знают правил дорожного движения, и при этом их велосипед не имеет, соответственно, ни катафотов, ни фар, фонарей, излучающих красный и белый свет, ни каких-либо светоотражателей, которые водители транспортных средств могут заметить, когда движется велосипедист по проезжей части. Таму і правядзенне акцыі «Захавай сваё жыццё» у сельскім населеным пункце не выпадковае. На мерапрыемства запрасілі і так званых прафесійных веласіпедыстаў, каб тыя падзяліліся сваім вопытам карыстання гэтым відам транспарту. Мы приехали, в общем-то, поделиться своим опытом езды, экипировки велосипеда, поговорить о необходимости, показать пару роликов тех травм, которые получают велосипедисты в результате несоблюдения. Правильно ехать даже по асфальту или по тротуару надо с правой стороны, чтобы встречные тоже, едущие с правой стороны, разъезжались спокойно. Вот. Не хватает у многих велосипедов сигналов или звонков. Падтрымаў акцыю дзяржаўтаінспекцыі і мясцовы сельвыканкам. У нас агрогородок в последнее время становится очень популярный вид спорта, не вид спорта, а вообще велодвижение среди населения. Не только и пешеходы, здоровый образ жизни люди ведут. У нас каждую весну проходит велопробег наш местный. Совместно ООО «Остромечево» проводит с ГАИ. З вясковымі веласіпедыстамі правялі прафілактычную размову. Таксама ўсе атрымалі ў падарунак святлоадбівальныя элементы. Не забылі і пра вадзіцеля гужавой павозкі. Падобныя акцыі будуць праведзены і ў іншых сельскіх населеных пунктах вобласці. Юрый Печур, Уладзіслаў Жыбуль, тэлерадыёкампанія «Брэст».